Sevgili deniz dostları, bir havuzluk sohbetlerine daha hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli tekne sahiplerimizi ağırlıyor olacağız. Biraz önce Mansur Bey'in teknesindeydik. Oradaki çekimi bitirdik. Buraya geldik. Mansur Bey'in teknesinin aynısı 2020 Hanse 418. Yunanistan'dan geldi bu teknemizde. Lavrion'dan. Çok kıymetli tekne sahiplerimiz İnanç Karabulut ve Yasemin Karabulut eşi bizleri ağırlıyorlar. Havuzluklarını bize açtılar. Kendileriyle biz daha biraz önce tanıştık. Yüz yüze ilk defa görüşüyoruz. Onlar teknelerini alalı bayağı oldular. Tekrardan teşekkür ederiz. Bizi ağırladığınız için. Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İnanç Bey, kısaca şeyle başlayalım dilerseniz. Nasıl tanıştık? Süreç nasıl ilerledi? Onunla başlayalım. Daha sonra sizin denize olan sevdanız, aşkınız nasıl başladı? O hikayeyi anlatırız. Tabii. Tabii bu denizcilik dayanışma temelli bir hobi. Hep böyle marinada bir sosyal çevre oluşuyor zamanla. Çok sevdiğim bir arkadaşıma bu tekne değişikliğiyle ilgili birkaç hatta yelkenliğe geçişte de sağ olsun çok destekleri olmuştu. Ona sordum, dedim böyle bir yurt dışından tekne düşünüyorum. Yani çünkü bütçe olarak Türkiye'deki piyasaya göre şu an çok daha iyi uygun. Tekneyi daha uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Ona sorunca sizi önerdi. Tabii bu sektör böyle biraz da girift bir sektör. Doğru kişiyi bulmak da çok önemli. Onun için referanslı çalışmayı tercih ettim. Cem Bey bu sektörde şimdiye kadar yaptığı her işte çok güzel şeylerle, tecrübelerle ayrıldı müşterilerden deyince Sağ olsun. kendimizi size koşulsuz şartsız teslim ettik. Estağfurullah. Öyle olmadı. Öyle olmadı. Şöyle oldu. Evet. Koşulsuz şartsız teslim, o tabii tırnak içinde latife yaptı. Bir teknemiz vardı bizim ilanında. Geno'ydu, 410'du. Evet. O da çok güzel bir tekneydi. Yeni bir tekneydi. İnanç Bey'in o gün bir yoğunluğu vardı. Biz Evet. canlı yayınla tekneyi eşine gösterme gafletinde bulunduk. Bu da tırnak içerisinde bir latife tabii ki. Velhasıl kelam, tekne muhteşem bir tekneydi. Biraz önce hatta bana o soruyu sordu. Tekne gerçekten güzel. Tekne muhteşem bir tekneydi. Biz bu sene yine aracılık edeceğiz o teknenin satışına ve umuyorum bu videodan sonra insanlar talep göstereceklerdir. Yeni bir tekne, pırıl bir tekne ve tekne sahipleri de inanılmaz titiz bir charter firması, yani pırıl bütün teknelere. Velhasıl kelam, o tekne olmadı. Her şerde bir hayır vardır. Sonra bizim herhalde bir 5-6 aylık kadar böyle bir sessiz dönemimiz oldu herhalde. Tabii o arada biz, ben özellikle Başak Burcu titizliğinde birisi olarak sürekli işte uluslararası sitelerde ilan tarama, ekonomi koşullara göre daha uygununu bulma mücadelesiyle geçti. En iyisini buldunuz. Tam o ara bir sitede tabii ki bunu ben hani kendim bireysel olarak da bulsam sizinle çalışmayı düşünüyordum zaten, hani kendim bireysel de bulsam dedim ki yani Cem Bey'le bir süreci vermekteyim ki kafam rahat olsun. Prosedürlerden de yurt dışı tekne Aynen, yurt dışı prosedürleri vesaire. şirket kuruluşları, tekne Aynen. tescili, ihracı vesaire. Aynen. Biz sitede şey bulduk, bu teknenin ilanını buldum. Şaşırdım ya, bazen böyle bir farklı şeyler, ilan detaylarında farklı şeyler de olabiliyor. Bakıyorsun çok fiyat acayip uygun. Farklı sıkıntılar da olabiliyor. Size ilan attım. O ara size tesadüfen galiba orada bu tekneyle ilgili... Yok, bizim havuzluk sohbetlerinin sanırım 5. bölümünde çok kıymetli Nihat abimiz var. Nihat abinin teknesi için Volos'a gitmiştim ben, Yunanistan'ın kuzeyinde bir yere gitmiştim. O sırada biz o firmayla, yani bu teknenin eski satıcısıyla irtibat halindeydik ve salı günü için randevu almıştık. Siz beni aradınız. Aynen. Biz dedik ki biz zaten tekneyi biliyoruz. Salı Aynen. gününe randevumuz var. 3 tane var aynı tekneden. 3 tane 418 var. İşte 4 tane 458 var. İşte 2 tane 460 var vesaire. Komple filo halinde. Sizler de vesile oldunuz birazcık. Komple filo halinde biz onun şu anda tek yetkili satıcısı olma Süper, sevindim. ünvanını kazandık o firmanın teknelerinden. İşte o noktada darlama süreci başladı. Çok zor bir tekne sahibi. Şaka yapıyorum. Kendisi denizi çok seviyor. Teknede sürekli vakit geçiriyor. Teknesini sattığı için boşta kaldı. Buradan birazdan kendisini anarız. Ben hikayeyi biliyorum. Sizi denize alıştırdı. Aynen. Gani Allah rahmet eylesin. Aynen. Toprağı bol, mekanı cennet olsun. Kıymetli babanız vefat etti. Bu teknenin satın alımı sırasında Aynen. öyle de bir
hayatın içinde olan ama Aynen. buruklukta yaratan Maalesef. bir süreç yaşadık. Maalesef. Kendisi de bizden şunu rica etti. Normalde en azı ne kadar yapıyorsanız benim işimi çok daha hızlı yapın dedi. Biz de Sağ olun. sağ olsun hani şans da olacak. Sizin işiniz Hızlı- tıkır tıkır ilerledi hızlı ve ilerledi. çok hızlı bir şekilde yani 20 gün 20 gün. Evet 20 gün. 20 günde Alman bayrağı düştü. Aynen. Polonya bayrağı tescil edildi ve Perşembe günüydü. Normalde Yunanistan'da ihraç işlemi bir iş günde bitmiyor. 1,5 iş günde bitiyor. Alman bayrağı düştü Perşembe günü. Biz Polonya rejistrarını aynı gün olacak şekilde ayarlamıştık. Zaten Evet. çıkmıştı o gün. Bize Perşembe akşamı çok geç bir saatte Cumartesi ben seyre çıkmak istiyorum. Cuma gün teknenin ihracını yapabilir misin dedi. Yapamayız dedi. Mümkün değil. Ne yap et Oldu ama. yap dedi ve sonra yaptık. Biz yine karşılaşmadık. Sis Havaalanı'ndan yani bir oyun oynarcasına aslında bir böyle Airbnb'de Ya anlatacağım onu. self check-in yapılan evler gibi. İsterseniz siz anlatın. Biz o bir günde ihracını yaptık. Tekneye bütün sizin çıkış onaylarınız dahi alınmıştı. Transit Log'da. Tekneye evraklarını, bütün evrak setini koyduk. Bill of Sale hepsi dahil. Ondan sonra siz Atina'ya geldiniz. Aynen. Biz bu palamarı çözüp de denizle baş başa kalma hobisini, ne bileyim yaşam tarzını 1997'lerde babamla beraber başladım ben. O zamanlar işte daha çocuktuk. Babam daha çok balıkçılık kısmındaydı. Ahşap bir teknemiz vardı. O balığını avlardı açıkta. Bizi de bir halatla bağlar. Denize yüzerdik. Öyle başladı bu merak. Sonraki süreçte işte zamanın şartlarına göre rota oldu, Beneteau Antares oldu. 2010'lu yılların başlarında en son motoryat dıştan takma motorlu bir Antares 8'di. Güzel teknedir. Çok da güzel bir tekneydi. Çok keyif almıştık Yasemin'le. güzeldi. O süreçte de babam bir tek yelkenliğe geçişte şerh koymuştu. Orada yani tekne ortaklığımız da vardı. Zaten her şeyimiz ortaktı. Hem yoldaşım da. Ondan dolayı biraz travmatik oldu benim için. İşimiz ortaktı, yoldaşlığımız vardı. Yani sadece baba oğul değildik. Dolayısıyla da böyle bir travma yaşayınca dedim ki ya beni yine en iyi yatıştıracak, en iyi terapi süreci deniz. Tam da o noktada işte geçiş süreci, teknesiz kalınca sizi biraz fazla darladım. Artık hakkınızı helal edin. Yok yani. Aslında darlayamadınız. Şöyle söyleyeyim. Süreç çok hızlı bittiği için Aynen. teknenizi hemen teslim aldınız. Yelkenliğe geçişte Allah rahmet eylesin biraz ya hala işte sen çok yoğunsun, bu kadar vakit nasıl ayıracaksın, yelken zaman işidir, gidiyoruz 10 dakikada 20 dakikada varacağımız yere varıyoruz falan. O noktada biraz şey olmuştu, direnci olmuştu. Ama sonra beraber böyle 1-2 Yunan adası falan yapınca bu iş iyiymiş gelmişti. Yaşam alanları daha geniş tabii. Allah rahmet eylesin, iyi ki bol bol gezmişiz onlara. Samos'a falan gittik beraber. Neyse bu sürecinde alım satım sürecinde dediğim sebepten dolayı o hızlanma noktasında bana tabii uzak süreçler, yani hayatımda ilk defa ben yurt dışı bandıralı bir tekne sahibi oldum. Dolayısıyla prosedürleri falan bilmediğim için biraz daha böyle istim üstündeydim. Ama inanılmaz rahatlattınız. Yani o bürokratik süreçte o bürokrasiyle uğraşmanız, orada Yunanistan tarafında özellikle, onlar da tabii Akdeniz iklimi insanı bizim gibi biraz rahat. O süreçleri böyle hızlı tamamlamanız benim için de aslında sürpriz oldu. Ben de bu kadar erken beklemiyordum. Ama biz başta söylemiştik Alman bayraklı olduğu için Aynen. bu süreç çok Tabii, hızlı tabii. bitecek diye. Atina'ya indik. Atina'ya indikten sonra Lavrion'a gideceğiz. Taksiye bindik. Benim hala kafamda onlarca bilinmez ya, nasıl olacak acaba? Şimdi buradan çıkacağız ama yeni tekne işte şirket işlemleri vesaire. Lavrion marinaya vardık. Kim karşılayacak bizi? Aynen. Tekneyi kim gösterecek? En az 15 tane bilinmez var kafamızda. Adı neydi arkadaşın, marina görevlisinin, sağ olsun inanılmaz yardımcı etti. 10 dakikada 15 dakikada zaten hani bir aşinalık da var, dediğim gibi 20 Check-in yaptınız. tabii 20 senelik bir tecrübe olduğu için bir o tekneye hemen aşina oldum. İlk defa teslim aldığınız gün gördünüz. Bütün evrak İlk defa teslim aldığım günü gördüm. Hatta aradım bir kere daha, teşekkür ettim. Benim eniştem de tekne almıştı. Sıfır bir yönü almıştı. Onun transferini Marmaris'ten Kalamış'a yapmıştık. Kalamış'a gidene kadar bir A4 böyle eksik
tespit etmiştik. Şimdi yeni bebek tekne hastalığı derler ona. Evet, doğru. Yani ilk alışma süreci. İlk bir yılı zor. Aynen. Bir baktım ki tekne o süreci tam oturmuş, alışmış. Ama hiç kullanılmamış 50 hiç saatte. kullanılmamış tekne. Tekrar aradım sizi, teşekkür ettim. Çünkü benim için de, hatta arkadaşlar ya dedi ne şanslı adamsın, bak hep böyle denk geliyorsun falan. Sonra ben hala böyle bir takım bürokratik işlemler bekliyorum. İşte gümrük vesaire, işte git gel falan. Dedim yarın nasıl devam edecek bu işlemler? Arkadaşa sordum. Halatlarınızı çözebilirsiniz dedim abi. Ya direkt dedi. Tamam, çıkabilirsiniz. Ben inanmadım. Yok dedim. Öyle şey olmaz. Vardır bu işin prosedürü. Sadece vardır. Türkiye'ye en yakın adadan pasaport çıkışlarınızı yapacaksınız. Transit Log'un bir nüshasını kendilerine teslim edip bize fotoğrafını atacaksınız. Süreç bu kadar dedim. Gerçekten mi dedi? Evet dedim. Gerçekten bu kadar. 3 defa teyit ettim arkadaşlar. Dedim ki emin misiniz? Bak sonra bir sıkıntı olmasın. Sonuçta yabancı topraklardayız. Yok dedim, çıkabilirsiniz. Palamar çözdük. Bizim o süreçteki tek sürprizimiz hava koşullarıydı. Hava durumu tutmadı. Biraz dayak yedik. Evet, kötü bir havada geldiniz. Yani sağlam dayak yedik. Ama tabii yani yelkenli. Çok sadece konforumuz bozuktu. Onu da akşamüstü uğradığımız her gün gece seyri yapmadık keyifli olsun diye arkadaşlarla. Andros uğradınız galiba. Andros'a uğradık. Bir gece Andros'taydık, bir gece Sakız'daydık. Sonra çok keyifli böyle Çeşme açığından yuvasına getirdik kızımızı. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Çok güzel Teşekkür günlerde ederiz. kullanın. Yani tek sürprizimiz hava koşullarıydı. Onun dışında her şey o kadar Ama güzeldi içimiz ki. çok rahattı. Yani sen olduğun için, Aynen. süreçler çok hızlı ilerlediği için çok rahattık. Hiç Sağ olun. endişelenmedik. Mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Yani başka hiçbir şey istemiyorum zaten. Ben hala inanamıyorum zaten. Mutlu denizciler yaratalım. Yani çünkü sütten ağzı yanan da Tabii. çok kişi var. Çok. Hatta yani sizle belki konuşmuşuzdur, konuşmamışızdır. Hani bu sektöre girişimizdeki bir tane vesilelerden birisiydi. Şimdi isim tadat etmeye gerek yok. Çok hoş da olmaz, doğru da olmaz. Biz bir arkadaşımızın tekne alımına yardımcı olmuştuk. Sonra 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu derken Ninayaçlık doğdu ve bugün sizler gibi Çok sağ olun. Ya bir taraftan da bir dostluklar oluşuyor tabii böyle. İşin en değerli kısmı da o. Tam böyle artık iş nihayete varıyor. Birkaç hafta var. İsmini zikretmeyelim. İş yerinde işte sabah bütün e-postaları falan kontrol ediyorum. Denizci bir arkadaş WhatsApp'tan bir YouTube linki attı. The Kayık diye bir arkadaş var bizim, ismi şimdi. Yiğit Kaptan. Yiğit Kaptan yaşadıklarına baksana ya dedi, neler yaşamış dedi. Ne oluyor dedi. Senin de başına gelmesin aynı şeyler dedi. YouTube'u bir izledim, şok oldum. Böyle bilindik, gayet ismi ortada dolaşan bir bu aracılardan bir tanesi. O yani gibi, korku filmi gibi bir süreç. Orada biraz yani... İstanbul'da Yiğit bu arada daha tanışma fırsatımız olmadı ama Dıkayık bizim pontonumuzda teknesi. Öyle mi? Gerçi o şimdi güneye indi. Geçenlerde Instagram'a Evet, takip ediyoruz. ediyoruz biz de. Selam ederim ona da. Selam olsun Dıkayık Yiğit'e de buradan. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben işin bu tarafında olan birisi olarak Yiğit'in o süreçte yaşadığı İnanılmaz. birçok şeyin doğruluğu konusunda Tabii. teyit edebilirim. Zaten yorumlardan da. Şöyle ama işte yine her şerde bir hayır vardır diyorum. O süreçte 3 kişi var. O sürecin bir kişisi sevgili Levent Bilgin. Aynen. Remax Bilgin Gayrimenkul Ankara'nın sahibi kendisi. Biz Levent abiye daha sonra tekne sattık. O olayın yaşandığı gün. Öyleymiş, aynen. Telefon açtı bana. Bavarya 40 var mı dedi. Yiğit'in aldığı da Bavarya 40'tı. 2013 Bavarya 40 var mı dedi. Var dedim. Bak dedi, tek bir şey söyleyeceğim dedi. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim dedi. O zaman İtalya'daydım. Sardunya'daydım. Hayırlı olsun dediğimiz anda dedi, bizim için dedi iş bitmiştir dedi. Sözleşme vesaire dedi. Ben dedi, seni dedi uzun zamandır tanıyorum, uzun zamandır konuşuyoruz ve o samimiyeti alıyordum ama işte araya bir kopukluk girdi vesaire. Sonra o sürecin bir parçası oldum. Bugün tekrar yani soruyorum. Hayırlı olsun diyor muyuz dedi. Diyoruz dedim. Biz de ilana girmemiştik. Şu anda Levent abinin teknesi Marmaris'te Yat Marine'de duruyor. BLG isimde. En az Yiğit'in teknesi kadar güzel, pırıl pırıl kondisyonda bir tekne. O da şimdi kendi teknesine biniyor mesela. O sayede Levent Bey ile bizim bir dostluğumuz başladı. Süper. Ya samimi söyleyeyim, YouTube videosunu izleyince ya dedim, bu kadar mı ya? Biraz böyle hafif bir tedirginliğim oluştu. Yani şahsınızda değil tabii ki de. Yani bir yaşanmış bir hikaye. Dehşet verici.
Ama şöyle de bir şey var. Siz tabii bunu içselleştirmişsiniz. Çok da güzel insanlar biriktirmişsiniz. Çevrede kimi sorsam artık Cem diyor yani. Sadece biri değil. O sonradan birkaç Sağ olsun. denizci kaptanımla da konuşunca "Ha, Cem'se tamam" dediler. Benim babam da 45-50 yıl inşaat emlak sektöründe, bir taraftan da medya sektöründeyiz biz. İnşaat emlak sektöründe iş yaptı. Şimdi artık bir kısmını eşim Yasemin devam ettiriyor. 35 yıl önceden ticaret yaptığı, bir arsa sattığı, evini yaptığı insanlar gelip bizi buluyor. Yani bu aracılık hizmetleri, bu hizmet sektörü Bana o zaman biraz- da söylemiştiniz. Aynen. İlk anlaşma yaptığımız gün de söylemiştiniz bana. Aynen. onu. Hizmet sektörü bu bakımdan çok önemli. Yani referansı doğuruyor. Şimdi 35 geçen hafta bir Almanyalı Necla ablaların işte arkadaşları tam 38 yıl sonra geldiler. 38 yıl önce bizden buradan bizim sayemizde bir şey almışlar, ev almışlar. Üstüne babam yapmış inşaatını vesaire. Yani çok mutluluk verici bir şey bunlar. Artık onların çocuklarıyla biz bir samimiyeti ilerlettik. Öyle oluyor zaten, kapı kapı geçiyoruz. Aynen Sizlere öyle. tanışmamıza vesile olan selam olsun. Tayfun Akbardarlar kaptanımız. Çok selamlar. Siz gerçi tekneyi bizim kaptanlarımıza getirmediniz. Siz kendiniz Aynen, kendimiz getirmek getirdik. istediniz. O macerayı istediniz siz Aynen. aslında. Boyumuz ölçüsünü aldık hafif. Bir sonraki sefer kaptanlarla oluruz. Aynen. Mansur Bey mesela o kaptanlarımızla geldi. O Çok kendisi de konforlu geldi. geldi. O kaptanlarımızla da geldi. Onun süreci ama sizinki kadar smooth ilerlemedi. O mesela tatsız bir banka transferi olayı yaşadı. Aynen. 26 gün, 27 gün parası İrlanda'da blokede kaldı ve biz her gün onunla yattık, onunla kalktık. Hatta siz geldiniz. İhracı yapıldığı gün tekneyi teslim aldınız neredeyse. Tabii. Akşamında geldiniz. Tabii, Sabahtan tabii. sabah yapıldı ihracı, akşam geldiniz almaya tekneyi teslim almaya geldiniz. Mansur abim ondan sonra neredeyse bir ay daha bekledi. Yani bu tarz talihsizlikler Evet. mücbir sebep diyorum ben buna. Tabii. Bunlar elde olmayan, bizim kontrolümüzde olmayan süreçler. Biz müdahale edebildiğimiz kadar müdahale ettik. Nitekim çözüldü ve teknesini teslim aldı. Hep söylüyorum. Ben ölmediğim sürece bende kimsenin bir kuruş hakkı kalmaz diye. Hep söylüyorum. Yani. Mansur abi de biraz önce onu söyledi. Sağ olsun. Bu doğru çizgini hep koru. Yani hiçbir şekilde Bir de bu sektörün gerçekten buna ihtiyacı var. Sonuçta hani, hem Türkiye'de hem de uluslararası piyasalarda oluşan bu süreçten dolayı, ekonomik krizden dolayı amatör denizciler çok zor günler geçiriyor. Çok ciddi fedakarlıkla yürütülüyor bu hobi. Ve artık birçok denizci arkadaşımız da noktasında artık. Denizden çekilme noktası. Sonrası denizden çekilme noktası. Dolayısıyla böyle hayal kırıklıkları yaşadığı zaman da iş artık iyice denizden vazgeçiyorlar. Artık başka yönlere giderliyorlar ki Cem Gürdeniz, Mavi Vatan Doktrinin sahibi amiralimiz yapar. Bu iyi de bir yelkencidir Cem Gürdeniz. O der ki sadece değil, askeri değil, amatör denizcilerin de bizim mavi vatana sahip çıkması gerekir. Yelkenlerin sürekli bizim denizlerimizde açık olması gerekir. Seyir halinde olması lazım. Tabii yani amatör denizciliğin de bu memlekette gelişmesi için yani sizin gibi insanlara her zaman ihtiyaç var. Mutlu olduğunuzu görüyorum. Biliyorum da bayramda da 2 hafta kullandınız. Aynen. Yunan adalarını gezdiniz, eğlendiniz. Tekneniz zaten şahane, pırıl pırıl, Sağ olun. sıfır bir tekne aldınız diyorum hep. Daha güzel günlerde mutlulukta, sağlıkta, huzurla tekrar binin. Bizi ağırladınız, havuzunuz bizi açtınız. Teşekkür ediyoruz. Bunu saymayı her zaman bekleriz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili deniz dostları, havuzluk sohbetlerine biz yine devam ediyor olacağız. Bir sonraki havuzluk sohbetlerinde görüşmek üzere. Sizi Sığacık'ın, Teos'un o güzel manzarasıyla baş başa bırakalım. Kendinize iyi bakın, denizde kalın.